Good morning, my friends. Buenos días. Welcome to Bilingual Time with Bibliotecaria Addie. Bienvenidos al tiempo bilingüe con su servidora bibliotecaria Addie. Let's start with our hello song. Vamos a empezar con nuestra canción de bienvenida. ¿Listos? Hello, my friends, hello. Hello, my friends, hello. Hello, my friends, hello, my friends, hello, my friends, hello. Hola, mis amigos, hola. Hola, mis amigos, hola. Hola, mis amigos, hola, mis amigos, hola, mis amigos, hola. Hello, hola, bienvenidos, welcome. Today we have a special day. We're going to start with a little bit of warming up and dancing. Vamos a empezar un poco con un baile. And then I'm going to tell you a story that I love about a very silly dog named George. Después les voy a decir una historia de un perro que es bien chistoso. Se llama Jorge. And I'm going to tell it to you, but it is from a book. Se los voy a decir, pero es de un libro. Now, let's start with some dancing. Vamos a empezar con un baile. Have you heard of the song La Bamba? ¿Han escuchado la canción La Bamba? This is La Bamba in English and in Spanish. Es La Bamba en inglés y en español. So let's warm up. Stretch, stretch, stretch. Vamos aquí a hacer unos ejercicios y vamos a empezar. ¿Listos? Nos vamos a estirar hasta arriba. Muy bien. Now we're going to start in inglés. Vamos a empezar en inglés. We're going to start in English. Vamos. You want to dance la bamba. You want to dance la bamba. You need a little moves in your bum bum. Yes, some moves in your bum bum for you, for me. Ay, arriba, ay, arriba. Ay, arriba, ay, arriba, for you, I am, for you, I am, for you, I am. I am not just a sailor. I am not just a sailor. I am the captain. Yes, I am the capitán. Baila, shake your bum bum. Baila, dance with me. Baila, shake your bam bum. Let's dance. Otra vez en español. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia pa' ti, pa' mí. Ay, arriba, y arriba. Ay, arriba, y arriba. Por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero. Soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, shake your bum bum. Bamba, baila ya. Baila, baila la. Bamba, baila. Muy bien. Bravo, very good. Are we ready? Are we warmed up? ¿Estamos listos? ¿Estamos calientes para empezar? ¿Listos? Muy bien. Who is ready for a story? Esta historia es muy especial. ¿Estamos listos? Now let me show you the book where I learned the story. Déjame enseñarles el libro donde aprendí esta historia. La historia is Bark George, Ladra George. And the book is written, the author is Jules Feiffer. El libro fue escrito por Jules Feiffer. And this was published by HarperCollins. Our friends at HarperCollins. Esta historia es de un perrito que se llama Jorge. This is a story about George the dog. And George the dog is really silly. And he has a problem. And we're trying to fix that problem. Jorge el perro es muy curioso y tiene un problema y queremos arreglar ese problema. So his mom is trying really hard to get him to bark, but he cannot bark. Su mamá está tratando de que ladre el perrito, pero no puede ladrar. So let's find out what is wrong with George. Vamos a averiguar qué tiene Jorge. Bark George, ladra Jorge. Vamos a poner el libro aquí. We're going to put the book here so you can see it. And we're going to start our story. Bark George, said George's mother. Ladra Jorge, dijo la mamá de Jorge.
And George went, how did he go? Jorge dijo, cuando le dijo a la mamá que ladra, ¿cómo dijo? He went, bah. Jorge dijo, bé. No, George, said George's mother. No, Jorge. Dogs go woof, woof. Los perros dicen woof, woof. Sheep, las ovejas, sheep go bah. Las ovejas dicen bah. Please, bark George. Por favor, ladra Jorge. And then George went oink, oink. Y luego Jorge dijo oink, oink. No, Jorge, no, George, said George's mother. Dijo la mamá de Jorge, no, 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 no. Pigs go oink, oink. Los cerdos dicen oink, oink. But dogs go woof, woof. Pero los perros dicen woof, woof. Please, bark George. Por favor, ladra Jorge. And then George went, hee. No, George. No, Jorge, said George's mother. Dijo la mamá de Jorge. The horses go hee. But dogs go woof, woof. Los caballos dicen hey. Pero los perros dicen woof, woof. Please, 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 bark George, por favor, por favor, por favor. Ladra Jorge. And then George went moo. Luego Jorge hizo moo. No, Jorge. No, George. The cows say moo. Las vacas dicen moo. Please, bark George. Dogs go woof, woof. Por favor, ladra Jorge. Los perritos dicen woof, woof. And George just could not bark. No podía ladrar Jorge. So, the mom took George to the animal doctor. La mamá llevó a Jorge al doctor de los animales para ver qué problema tiene Jorge. ¿Por qué no puede ladrar? Because she wants to know, why can't George bark? Do you know the name of the animal doctor? What do we call the animal doctors? It's a long name. It starts with the letter V. El nombre del doctor de animales es un nombre largo. Empieza con la letra V. In English, we call the animal doctor the veterinarian. En español, decimos que el doctor de los animales se llama el veterinario. Can we say that in English? Veterinarian. Lo podemos decir en español, veterinario. Veterinarian in English, veterinario en español. So she took George to the veterinarian. Lo llevó al veterinario so that we can help George and so he can bark. So we went in there. The veterinarian said, I will soon get to the bottom of this. El veterinario dijo, pronto voy a descubrir cuál es el problema con Jorge. So, the veterinarian, el veterinario, tomó un guante. The veterinarian grabbed a glove and he put it on. Y se puso el guante. And he asked George to open his mouth. Le dijo a Jorge que abriera su boca. Y le dijo, bark, George. Ladra, Jorge. And then George went, bah. Luego Jorge dijo, bah. So he took his hand, the veterinarian, tomó su mano, and he reached deep, deep, deep down inside of George. Metió su mano hasta adentro, hasta adentro, hasta adentro, hasta adentro de Jorge. And he pulled out a sheep. Sacó una oveja. Can you see the sheep? This was inside of George. He pulled out a sheep inside of the dog. Sacó la oveja de adentro de Jorge. No lo podían creer. They could not believe it. So do we think George is okay now?
Pensamos que Jorge está bien ahora. Vamos a poner nuestra oveja aquí. We're going to put our sheep right here. Now, the veterinarian said, "Bark, George, ladra, Jorge." Can we tell George to bark? "Bark, George, ladra, Jorge." And then George went, oink, oink. Jorge dijo, oink, oink. No puede ladrar. He still cannot bark. So the vet took his hand with his glove, tomó su mano el veterinario con su guante, and he reached deep, deep, deep down inside of George, metió su mano al fondo, al fondo, al fondo, hasta adentro, hasta adentro, hasta adentro, and he pulled out a pig. Sacó un cerdo. Sacó un cerdo. He took out a pig. Can you believe it? Oh my goodness. This was inside of George. Maybe he's okay now. Esto estaba dentro de Jorge. Tal vez ya está bien, Jorge. Vamos a ver. Let's see. "Bark, George," said the vet. "Ladra, Jorge," dijo el veterinario. And then George went, "Nay, nay." Oh, no, Jorge dijo, "Nay, no puede ladrar." He cannot bark, no puede ladrar. So the vet, el veterinario, tomó su mano, took his hand and his glove y su guante, mano, guante. And he reached deep, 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 deep. Él puso la mano hasta adentro, hasta adentro, hasta adentro, hasta el fondo, hasta el fondo, hasta el fondo. And he pulled out a horse. Sacó un caballo de adentro de Jorge. This horse was inside of George. Oh my goodness. Can you believe it? ¿Lo puedes creer que esto estaba dentro de Jorge? He must be okay now. Debe de estar bien. So, what are we going to ask George to do? We're going to say, "Bark, George." ¿Qué le vamos a preguntar a Jorge que haga? Vamos a decir, "Ladra, Jorge." ¿Listos? Ready? "Bark, George." Ladra, Jorge. And then George went, "Moo." Jorge dijo, "Moo." No, he's still not okay. Todavía no está bien, Jorge. So, the vet took his glove, tomó su guante el veterinario in his hand, and he stretched his long glove, jaló el guante super largo, and he reached, y metió su mano hasta adentro, and he went in deep, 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 hasta el fondo, hasta el fondo, hasta el fondo, hasta el mero abajo, hasta el fondo. And he pulled out a cow. Sacó una vaca. Cow, una vaca. Oh my vaca. No lo podemos creer. We cannot believe it. Do you know what happened to George's mom because she could not believe it? No lo podía creer. She fainted all the way because she was so surprised. Se desmayó la mamá de Jorge hasta abajo, se cayó porque estaba tan sorprendida que esta vaca tan grande estaba adentro de Jorge. She could not believe that this cow was inside of George. Poor George's mother, pobrecita la mamá de Jorge. Now let's find out everything that George had inside of him. Vamos a acordarnos de todo lo que tenía Jorge. He had a sheep, tenía una oveja. Then we pulled out a oink oink pig. Después sacamos al cerdito, oink oink. And then we pulled out a horse. Después sacamos el caballo. And lastly, al último, we pulled out a cow. Sacamos una vaca.
Do you think George is okay now? ¿Piensas que Jorge está bien ahora? Le vamos a decir, what are we going to say? Bark George, ladra Jorge. ¿Listos? Together. Bark George, ladra Jorge. And then George finally went, woof, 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 woof. Por fin, Jorge ladró y dijo, woof, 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 woof. Yay, estaban tan contentas. Everybody was contentos. Everybody was so happy. So the mom, remember George's mom had fainted. So she got up. ¿Te acuerdas que se había desmayado la mamá de Jorge? Se levantó la mamá de Jorge porque estaba muy contenta. She was so happy. She got up and she kissed the vet. She's like, thank you, thank you, thank you. Gracias, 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 veterinario. And then she hugged her son and kissed her son. Abrazó a Jorge y le besó al Jorge. And she was so happy. Estaba muy contenta. And they went home. Se fueron a casa. On the way home, they saw a lot of people. En rumbo a casa, vieron a muchas personas. And George's mom was so proud that she wanted to show everybody that George was okay and could bark now. Estaba tan contenta la mamá de Jorge que quería enseñarles a todas las personas que ya podía ladrar. And for the last time, por la última vez, en frente de todas las personas, in front of all of our friends, George's mom said, "Bark, George." La mamá de Jorge dijo, "Ladra, Jorge." And George went, "Hello." Jorge dijo, "Hola." Was he supposed to say hello? ¿Debería haber dicho hola? Or was he supposed to bark? ¿O debería de haber ladrado? I think he should have gone woof, woof, if he was okay, right? Debería haber ladrado si estaba bien. But he said hello. Pero dijo hola. ¿Qué creen que pasó? What do you think happened? Do you think maybe now George has a person inside of him? ¿Piensan que hay una persona dentro de Jorge? Oh, no sabemos. Espero que esté bien. Esperemos que esté bien. And that was the story of Bark George. Fue la historia de Bark George by Jules Pfeiffer. ¿Les gustó? Did you like it? George is so silly. So silly. Okay, my friends. So today, since we are moving, como nos estamos moviendo, amigos, vamos a hacer otra canción de movimiento. We're going to do another song about movement. You probably have heard this song. It is Head, Shoulders, Knees, and Toes. ¿La han escuchado antes? La vamos a hacer en inglés y luego en español. We're going to do it in English and then we're going to do it en español. And I want to thank my friends from Canticos for teaching me La Bamba en inglés y en español. Quiero agradecer a mis amigos de Canticos por enseñarme la canción de La Bamba en inglés y en español. And the Head, Shoulders, Knees, and Toes en inglés y en español. También me enseñaron esta canción. So we're going to do in English first. Here we go, my friends. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. I know you can't see my toes, but I hope you're touching your toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Again, otra vez, en español, in Spanish. ¿Listos? Cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. Cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. Ojos, orejas, boca y nariz. Cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. Muy bien, bravo. Espero tengan un buen viernes. I hope that you have a great Friday. Don't forget to visit the e-library on our library website so you can learn more about books like the one, Bark George, and other books that you can find and you can put it on your computer.
No se les olvide visitar a la página de la biblioteca para que aprendan más de otros libros como el de Bart George y los puedan poner en su computadora. Nos vemos la próxima semana. We'll see you next week, my friends. And we're going to finish with our goodbye song. Vamos a terminar con nuestra canción de despedida. Goodbye, my friends, goodbye. Goodbye, my friends, goodbye. Goodbye, my friends. See you next time. Goodbye, my friends, goodbye. Adiós, mis amigos, adiós. Adiós, mis amigos, adiós. Hasta la próxima, amigos. Adiós, mis amigos, adiós. Goodbye. Adiós, mis amigos. Have a good day. Tengan buen día. Nos vemos.